continuous fourth Christmas celebration. Including gwybod bydd Nadolig yn wahanol unwaith eto ein. We all know Christmas will be different this year. Nid yw teimlo Nadolig yn mynd i newid. The feeling of Christmas will change. Ni fydd y chwerthin byddwn ni'n gwneud gyda ffrindiau a theulu yn mynd i newid. The last thing we'll do with friends and family will change. Nid fydd y teimlad cynnes ti mewn pan fyddwch yn dechrau ac yn gwybod ei bod ti'n Nadolig yn mynd i newid. That warm fuzzy feeling deep inside when you wake up and know that it's Christmas won't change. Nid yw bwyta cymaint, nid bwyd yn trowsus yn ddau faint yn rhai fach yn mynd i newid. Eating so much that our trousers become 2 sizes too small won't change. Ond yn bwysicaf, ni yw yn teimladau yn bobl i gosod i ni mynd i newid. But most importantly, our love and appreciation for the people closest to us won't change. Dangos bydd ni yn cario am Nadolig. Bydd yn ddim yn newid. Here's our video to show you what we love about Christmas and how this will never change. Pobl yn y cymuned, mae'n gallu gweld y teulu na ffrindiau. There's some people in our community who can't see their family or friends i sicrhau bod neb yn teimlo unig. We need to make sure that nobody feels alone. We decide to write a letter to the man on the moon from the John Lewis advert. Benderfynu ni ysgrifennu llyfr at y dyn a llead o hysbyseb John Lewis. Dyma enreistriau o ein gwaith. Here are some examples of our work. Amwyl y dyn a llead, rydw'n gallu gweld y lled trwchus a enfawr yn y awydur. Rydw i'n gallu gweld seren melyn prydferth ar bwys y llead. Rydw i yn drist o dan ti, bydd neb i chwarae ar y llead, ond ti'n gallu gwneud unrhyw beth ti'n eisiau, a ti'n cael tawelwch. Ydy y hwyl yn edrych ar y seren? Rydw i'n drist oherwydd mae neb i fwyta gyda ti, neb agor anrhegion gyda. Rydw i'n gallu aroglu bwyd blasu fel turkey a'r mawr yn y gegin. Rydw i fy mam a fy dad yn chwarae gyda y eira. Rydw i wedi anfon ti anrhegion. Hwyl fawr, gobeithio ti'n hoffi'r anrheg fi. Hwyl fawr a Nadolig llawen i ti. Byddai ni yn y bydau beth. Rydyn ni wedi bod yn dysgu am ein byd arbennig ni. A sut ydych chi'n arfer amdano? Our topic. This team has been the wonders of the world. We have been learning about our family And how to look after. Rydyn ni wedi mwynhau dysgu am y tywydd. A roeddwn ni'n lwcus iawn i canfantoddi tywydd gyda drwmiau Africanaidd. Really enjoyed learning about the money. And we were very lucky to compose a piece about weather using African drums.
Dyma cwbl o pethau hwyl wedi ni wedi gwneud yn y ysgol i dathlu yn Nadolig. Here are some of the things we've been doing to celebrate Christmas. Gobeithio ydych chi'n mwynhau. We hope you enjoy.
Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeer loved him as they shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history. Gan bob un ohonon ni yn blwyddyn 4 o Ysgol Cymraeg Casnewydd. Merry Christmas from all of us in Year 4 in Ysgol Cymraeg Casnewydd.